Qqaren-d belli Cciṭan yeḥrec, a ɣ-imneɛ Ṛebbi si cceṛ-is, nekni d uḍɛifen. Cciṭan yettawi-d tazmert-is si ṭṭlam. D ṣṣeḥ, ṭṭlam d ayen yessewḥacen. Ma yella yettraǧu-k webrid neɣ adrar ad taliḍ, teẓriḍ ayagi yewɛer yerna yuḥwaǧ lmeǧhud. Meɛna ma yettraǧu-k webrid keččini ur t-tessineḍ ara, ur tettwaliḍ ara zdat-k, mebla ccek ad tagadeḍ. Yezmer ad d-temmagreḍ adrar neɣ ad d-yeɣli d amruj neɣ ad d-temmagreḍ lḥaǧa n diri. Tugdi seg wayen ur neẓri ara tettarez, tessekra. Yasuɛ Lmasiḥ ilḥa zdat-neɣ abrid-agi yerna iceɛl-d deg-s tafat-is alamma d taggara. Lḥaǧa akk i yessagaden amdan aktar d lmut. Lameɛna Yasuɛ, s lmut-is d ḥeggu-ines, yesseɣleb ɣef lmut. Mačči kan d aya, meɛna yesseɣleb ula ɣef tugdi si lmut. Am wakken lmut tella d leslaḥ aneggaru deg ufus n Cciṭan i wakken a ɣ-issagad yes, meɛna dayen yettwakkes-as leslaḥ-agi. Cciṭan, xas mazal-it yessagad, meɛna ur yesɛi ara tazmert ɣef wid yumnen s lmut d ḥeggu n Lmasiḥ. Ḍuɛet ihi Ṛebbi, ṭṭfet myal Cciṭan, dɣa ad irwel mebɛid fell-awen. Taflest tamasiḥit tettamen belli Yasuɛ d netta i d tafat, yerna mebla lmeǧhud, tafat tettqecciɛ ṭṭlam.